Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo lub siab ntau uas hnub no kuv rov qab tau los mus ntsib nej dua, thiab kuj ua tsaug uas nej sawv daws kuj tseem rov lauj zias nej lub me sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis tig rov qab los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham ntawm no dua thiab. Es nyob li hnub no ces kuv yuav los mus muab ib txoj me dab neeg hais tau tu tu lub siab thiab los los lub kua muag kawg nkaus li, uas yog txoj dab neeg muaj lub npe hais tias tub ntsuag lub pov haum mloog lus no na. Es txawm kuv Hmoob Dawb yuav muab tham tau zoo li cas xwb no los thov laug zias nej lub me sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis tig los mus koom nrog rau kuv thaum pib no mus kom txog ntua rau thaum xaus thiab. Es saib kuv yuav muab piav tau zoo li cas. Txawm koj tseem tsis tau khoom tab tom ua paj ntaub thiab xaws tshuab tej no los ho muab lub xov tooj tso rau ntawm lub rooj es tig los mus koom nrog rau kuv thaum pib no mus kom txog ntua rau thaum xaus. Yog li ntawd cia kuv Hmoob Dawb muab pib tham raws li tom ntej no, peb soj qab taug lw mus mloog seb kuv piav txog dab tsi nyob rau hauv no. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ob kwv tij kwv npawg. Ob kwv tij kwv npawg ntawm no mas nkawd sib sib hlub kawg nkaus li, thiab ob kwv tij kwv npawg ntawm no mas nkawd kuj muaj niam muaj txiv zoo zoo thiab muaj niam muaj txiv khov kho xws li luag teb luag chaw thiab. Ob kwv tij kwv npawg ntawm no ces tus kwv npawg lub npe hu li Tuam no, ho lub npe hu li Xab no ces yog tus tij laug los yog tias tus kwv tij, ob kwv tij kwv npawg ntawd tus hlob no na, ces nws lub npe hu li Xab no na. Nyob li ntawm Tuam thiab Xab nkawd ob kwv tij kwv npawg no mas yeej sib hlub heev li. Mus tham hluas nkauj, mus ib txoj ke twg, mus ua liaj ua teb los yeej ua ke nraim cuag nkaus li kwv tij koom niam koom txiv, cuag nkaus li kwv tij koom ib vaj ib tse xwb ntag no na. Txawm hais tias Xab nws muaj noj dab tsi los nws yeej faib hlo thiab nws yeej nqa hlo ib qho tuaj rau Tuam noj, ho txawm Tuam muaj ib qho noj twg los lawv yeej sib yaum noj ua ke, thiab Tuam nws yeej nqa ib qho mus rau Xab noj. Ho Xab thiab Tuam nkawd ces yeej sib pauv zog li no, thiab sib pauv zog ua teb, hais txog txhua tsav txhua yam ces yeej ua cuag nkaus li kwv tij koom niam koom txiv kiag hauv tsev ntag no na. Ces muaj ib hnub nkawd ob kwv tij kwv npawg nkawd txawm sib yaum hais tias, hnub no los laj laj nyob kawg nkaus li, thiab lub caij no los peb twb muab tej liaj tej teb coj los mus sau cia tag lawm, thiab peb sawv daws los kuj los nyob tos tshiab peb caug los ces sawv daws yuav mus pov pob txawv zej txawv zos, thiab sawv daws yuav nrhiav ib leeg ib tug hluas nkauj lawm lauj. Yog tam sim no ces wb cia li mus yos hluas nkauj txawv zej txawv zos seb puas muaj hluas nkauj txawv zej txawv zos nyob qhov twg ntxim nyiam ntxim yuav ua poj niam ces wb cia li tham cia li yuav los ua poj niam li ntag hos. Lub xyoo tshiab tom ntej no los yog hais tias lwm xyoo, ces wb cia li nrog luag tej muaj poj niam me nyuam los mus pab tej laus ua hauj lwm thiab los mus pab wb ua liaj ua teb sib pauv zog ua liaj ua teb, mas ntshai wb ob kwv tij kwv npawg ntawm no haj tseem yuav lom zem tshaj qub thiab lauj. Thaum nkawd ob kwv tij kwv npawg sib tham li no txaus, ces nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm los mus npaj hais tias nkawd yuav mus tham hluas nkauj txawv zej txawv zos thiab. Ua li cas thaum nkawd los npaj npaj tau tag, ces nkawd txawm cia li mus tham hluas nkauj rau ib lub zos mas deb heev li. Nkawd mus tau ib hnub ob tog tsaus no na, mas nkawd thiaj li mus txog rau lub zos no, thiab tej laus hais tias ib hnub ob tog tsaus no mas nws yog mus tog tom no mus ces tog tom no mas koj yuav tsum sawv ntxov mus, mas yeej tseem tsaus ntuj tsawv no na. Ho yog tias mus txog ntua rau tom lawv lub zos tod lawm mas yeej tsaus ntuj tsawv lawm thiab, mas lawv thiaj li hais tias yog ob tog tsaus ib hnub diam, tiam sis mas ob tog ces puav leej tsaus rau yus tag nrho no na. Ces peb Hmoob thiaj li pheej hu tias ib hnub ob tog tsaus no ces yog li ntawd ntag. Tiam sis mas thaum nkawd mus txog rau lub zos no, nkawd kuj mus nyob rau hauv Xab lawv ib tug phauj, tiam sis mas yog phauj koom pog koom yawg, los yog tias phauj koom niam ntxawm txiv ntxawm thiab koom ib pog ib yawg li ntawd xwb no na. Lub sij hawm no ces nkawd txawm mus txog, ces ua li cas Xab thiab Tuam nkawd ob leeg txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj, mas kuj yog hais tias zoo nkauj thiab ntxim nyiam ntxim hlub kawg nkaus li. Tiam sis mas ua li cas tus hluas nkauj no ces nws ho nyiam nyiam Xab kawg nkaus li, thiab Xab los kuj nyiam nyiam tus hluas nkauj no. Tiam sis mas tus hluas nkauj no ces nws kuj tsis nyiam Tuam kiag li. Nyob li ntawm tus hluas nkauj no lub npe ces hu li Paj Ntaub no na. Ces Paj Ntaub thiaj li hais rau Tuam hais tias, Tuam, zoo nkaus li kuv tsis tshua xis neej thiab kuv nrog koj nyob los zoo nkaus li wb tsis tshua sib phim ces cia ua li no na, koj ho mus nrhiav dua ib tug hluas nkauj tshiab rau koj, es ntshe kuv yuav nrog Xab nyob me ntsis xwb ces tej zaum kuv yuav mus pw lawm, vim hais tias tag kis los peb yuav tau mus teb ntxov ntxov, nyob tsam ces ho sab sab thiab. Thaum Ntaub hais li no, ces kuj yog ua rau Tuam mas nws txaj muag kawg nkaus li. Tiam sis mas Tuam los nws kuj nyiam nyiam Ntaub, ces Tuam thiaj li pheej nrog Ntaub thiab Xab nkawd nyob xwb. Xab kuj yog ib tug txiv neej uas lub siab ntev, thiab kuj yog ib tug txiv neej uas coj tau tus thiab coj tau yog. Niam txiv kwv tij neej tsa, tej laus mas lawv yeej qhuas txog Xab kawg nkaus li. Tiam sis mas Tuam mas nws kuj yog ib tug uas lub siab muaj ntsis luv thiab lub siab muaj ntsis kub sai sai heev li no na. Thaum no Tuam ua tsis tau li cas lawm ces Tuam thiaj li txiav txim siab mus tham ib tug hluas nkauj thiab. Tiam sis mas Tuam ces tsuas lam tham tus hluas nkauj no xwb, Tuam ces yeej tsis muaj siab rau tus hluas nkauj no kiag li. Tuam ces lam nrog tus hluas nkauj ntawd nyob xwb, Tuam ces ntsia ntsoov Ntaub nkawd xwb no na. Ces nkawd twb mus nyob nyob tau muaj li plaub tsib hnub, nkawd twb tham tham hluas nkauj tau ntev lawm thiab. Ces nkawd yuav los mus tsev, ces nkawd txawm hais rau nkawd tus phauj hais tias tej zaum hnub no ces nkawd yuav los mus tsev lawm. Tiam sis mas hais rau Xab lawv tus phauj hais tias kom Xab lawv tus phauj pab saib Xab tus hluas nkauj uas yog lub npe hais tias Maim Ntaub ntawd los yog tias Nkauj Ntaub ntawd kom zoo, tsis txhob pub hluas nraug tuaj tham kiag li. Es tej zaum yog tias Xab mus npaj txaus lawm ces Xab yuav tuaj yuav thiab yuav rov qab tuaj mus saib Ntaub dua. Thaum Xab hais li no rau Xab tus phauj tag, ces Xab nkawd thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Thaum nkawd los mus txog tsev, ces Xab lub siab mas yeej fab ywj fwj rau Xab tus hluas nkauj uas yog Ntaub ntawd xwb no na. Ua li cas nkawd twb los mus nyob nyob tau ntev tsawv li 10 tawm hnub lawm, ces Xab thiaj li mus yaum Tuam hais tias, Ab Tuam, wb los kuj los nyob tau ntev tsawv li no lawm, ua li koj puas nco koj tus hluas nkauj thiab? Yog hais tias koj nco thiab no ces wb kuj rov qab mus tham wb ob tug hluas nkauj nyob rau puag nraum peb tus phauj lawv lub zos. Wb kuj mus nyob li plaub tsib hnub tham hluas nkauj tso, es wb mam li rov qab los los pob. Lub sij hawm no ces Tuam thiaj li hais rau Xab hais tias, Ua li ntawd los mas, kuv los kuj xav mus tham hluas nkauj kawg nkaus li lawm, vim lub caij no ces tshuav ob peb hlis xwb twb txog 30 lawm thiab. Ces peb mus npaj es wb ob leeg mus npaj kom txhij kom txhua, tag kis ces wb yuav npaj mus lawm lauj. Thaum nkawd sib tham li no, ces Xab thiaj li rov qab los rau pem tsev pem no. Xab thiaj li los hais rau Xab niam thiab Xab txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, tej zaum tag kis ces npawg Tuam wb ob leeg yuav rov qab mus tham hluas nkauj nyob rau puag nraum phauj lawv lub zos dua. Es kuv hais li no rau neb ua niam ua txiv na, neb nyob no ces neb npaj dej npaj taws kom txhij vog, es tej zaum kuv mus zaum no ces kuv mus hais kuv tus hluas nkauj, es kuv rov qab los dua, es tej zaum ntshe peb yuav mus coj kuv tus hluas nkauj rau kuv yuav los ua poj niam, yuav los ua neb tus nyab ntag na. Thaum Xab hais li no rau Xab niam thiab Xab txiv tag, ces tag kis sawv ntxov xwb, ces Xab thiab Tuam nkawd ob leeg thiaj li tau taug kev tuaj mus rau puag nraum Xab lawv tus phauj lub zos puag nraum no lawm no na. Thaum nkawd tuaj txog rau puag nraum Xab lawv tus phauj lub zos puag nraum no, ces hmo ntawd kiag xwb, nkawd tuaj txog ntua xwb txawm nkawd yuav sab npaum li cas los Xab ces nws yeej mus nrog nws tus hluas nkauj uas yog Ntaub ntawd nyob xwb. nws yeej tsis muaj lub sij hawm yuav los mus pw xav dab tsi kiag li lawm, vim hais tias nws yeej nco Ntaub kawg nkaus li. Ces Xab mus nrog Ntaub nyob hmo ntawd, mas nkawd kuj nyob ib hmos kaj ntug plaws. Ces Xab thiaj li hais rau Ntaub hais tias, Ab Ntaub, hnub no tej zaum ntshe kuv nyuam qhuav tuaj nag hmo es kuv sab sab thiab ces cia kuv so ib hnub tso, es ib tsam koj rov qab los tsev koj txhob pw teb na. Koj rov qab los tsev es kuv rov qab tuaj nrog koj nyob, es tag kis sawv ntxov ces kuv mam li nrog koj mus ua teb dua. Vim hais tias tom liaj tom teb mas peb twb ua tag lawm os, nyob rau tom peb liaj peb teb thiab tom peb vaj peb tsev peb zej peb zos mas peb yeej muab sau tag los cia lawm. Tiam sis mas tshuav nej li ua ntej ntawm qhov uas Ntaub thiab Xab nkawd sib tham ntawd mas nkawd yeej sib tham txog hais tias Ntaub lawv ua teb puas tau tag no na. Tiam sis mas Ntaub yeej hais tias ua tsis tau tag, tseem tshuav me ntsis thiab tseem tshuav mus ntaus nplej tej ntawd thiab no na. Ces Xab thiaj li hais tias Xab yuav nrog Ntaub mus ua Ntaub li teb, tiam sis mas Xab sab sab li ces Xab yuav so ib hnub tso. Ces Xab thiaj li hais rau Ntaub ntxiv hais tias, Cia tag kis kuv mam li nrog koj mus teb thiab mus sau nej li nplej mus nplawm nej li nplej na. Thaum no ces Xab thiab Ntaub nkawd sib tham li no, ces Xab nws txawm rov qab los mus rau puag nram tsev, los yog tias los mus rau puag tom Xab lawv tus phauj kwv tij ntawd lub tsev, los mus pw ib hnub. Xab lawv tus phauj ntawd los kuj ua liaj ua teb tag lawm, ces lawv kuj nyob lawm thiab xwb. Lawv kuj nyob los mus txiav dej txiav taws npaj tos tsiab peb caug lawm thiab xwb no na. Ho nyob li ntawm Tuam ces nws kuj mus nrog nws tus hluas nkauj nyob, tiam sis mas zoo nkaus li nws yeej tsis tuag siab rau nws tus hluas nkauj kiag li. Nws tsuas lam tham ua dog dig, lam tau lam hais lus tej yam niag uas tsis yog rau xwb no na. Ces nyob rau hnub tshiab lawm, ces Xab thiaj li tau nrog Ntaub mus ua teb thiab mus ntaus nplej mus sau nplej mus nplawm nplej lawm thiab. Lub sij hawm no mas Xab nws yeej nrog Ntaub mus ua teb ib hnub ib hnub tau muaj plaub tsib hnub ntawd. Ces Xab tus hluas nkauj uas yog Ntaub ntawd nws niam thiab nws txiv yeej nug Xab caj yeej nug Xab ces tag lawm. Ces Xab thiaj li qhia hais tias Xab lawv caj lawv ces ces yog tus phauj uas Xab lawv tuaj nyob ntawd ntag no na. Ces kuj yog tias ua rau Ntaub lawv tsev neeg mas pom zoo rau Xab los mus tham Ntaub kawg nkaus li. Ces thaum Xab thiab Tuam nkawd yuav los mus tsev, ces Xab thiaj li hais rau Ntaub hais tias, Ntaub, tej zaum es kuv mus tsev zaum no, ces kuv yuav mus hais kuv niam thiab kuv txiv kom nkawd npaj dej npaj taws, npaj nyiaj npaj txiaj tuaj, es tej zaum lwm zaus kuv tuaj ces yog kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm xwb. Es tej zaum kuv mus tsev zaum no ntshe kuv yuav mus ntev tsawv, es koj ua lub siab ntuj ntev tos kuv. Koj tsis txhob maj mus muaj dua tshiab kiag li. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsum mus li 10 tawm hnub tej ntawd, ces kuv yuav tsum rov qab tuaj ntsib koj lawm. Tiam sis mas ua lub siab ntuj ntev tos kuv, es kuv yuav tuaj coj. Thaum Xab hais li no, ces Ntaub thiaj li hais rau Xab hais tias, Xab, txhob hais li koj, tos wb dhia tsiab peb caug tag tso, es wb mam li sib yuav. Yog hais tias wb cia li sib yuav lub sij hawm no mus, nyob tsam ces txog tsiab peb caug ho pom luag tej dhia tsiab xwb, ces wb tsis tau nrog luag tej dhia tsiab, wb tsis tau nrog luag tej pov pob, ces kuj khuv khuv xim ib txoj kev hluas, thiab kuj khuv khuv xim ib lub xyoo tshiab uas tsis tau nrog luag tej dhia tsiab kiag li. Thaum Ntaub hais li no los Xab lub siab ces yeej tsis fwm li. Xab ntshai nyob tsam ces Ntaub ho muaj hluas nraug tshiab lawm, ces Xab pes tsawg los Xab yuav yuav kom tau Ntaub xwb. Ces Xab thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Ho nyob li ntawm Tuam los Tuam yeej hais ib yam nkaus rau Tuam tus hluas nkauj thiab no na. Thaum no ces Xab Tuam nkawd ob leeg thiaj li tau rov qab los mus rau puag tom zej tom zos, puag tom vaj tom tsev tom no lawm. Thaum nkawd tab tom los ces Xab thiaj li nug Tuam hais tias, Tuam, ua li cas koj tus hluas nkauj zoo nkaus li neb sib hlub diam sub, es koj puas tau npaj hais tias koj yuav yuav nws li cas thiab? Thaum no ces Tuam thiaj li teb rau Xab hais tias, Ub, kuv tus hluas nkauj ntawd mas kuv yeej tsis tau npaj hais tias kuv yuav yuav kiag li na. Thaum Tuam hais ib nyuag lo lus li no xwb ces Xab nkawd txawm tsis nug dab tsi li lawm, ces nkawd txawm cia li los mus tsev lawm no na. Thaum nkawd los mus txog tsev tau li 10 tawm hnub ntawd, ces Xab thiaj li mus hais rau Tuam hais tias, Tuam, hnub no es koj nrog kuv thiab tej zaum ntshe kuv yuav mus coj ntaub los mus rau kuv yuav ua kuv tus poj niam thiab ua koj niam tij. Es yog hais tias koj khoom thiab no ces koj kuj nrog kuv thiab nrog kuv niam thiab kuv txiv thiab nrog li ob peb tug hluas peb sawv daws mus hais thiab mus coj kuv tus hluas nkauj rau kuv los pob. Lub sij hawm no ces Tuam mam li nco dheev txog, thiab Tuam lub siab mam li poob nthav hais tias, Ua li cas Xab ho yuav mus yuav ntaub sai ua luaj li? Yog zoo li no lawm ces ntshe kuv tsis muaj hnub uas yuav tau ntaub li lawm lauj. Nyob rau hauv Tuam lub siab mas Tuam tseem khwv tau ib lub tswv yim uas yuav tsum ua kom tau ntaub los mus nyiam Tuam, es ntaub kam yuav Tuam ntag no na. Ces Tuam thiaj li pheej tsis tau xav yuav poj niam li no na. Qhov tseeb tiag mas yog li ntawd thiab. Lub sij hawm no Tuam nws ua tsis tau li cas lawm, ces Tuam thiaj li hais rau Xab hais tias, Ub, npawg Xab, ua li ntawd los mas yog tias koj yuav yuav sai sai li no no mas, kuv ntshai tsam koj khuv xim lub tsiab peb caug no, es koj tsis tau dhia tsiab lub tsiab peb caug no xwb lauj. Thaum nkawd sib sib tham li no ces Xab thiaj li hais tias, Tsis ua li cas kiag li os, yus lub neej ces yus npaj ntxov ces yus muaj ntxov xwb, yus npaj lig ces yus muaj lig muaj qeeb zog luag xwb. Tiam sis mas tsis ua li cas, txawm tsis tau dhia tsiab peb caug xyoo no los tsuas yog ho tau me nyuam xwb, ces tej zaum dhau lub tsiab peb caug xyoo no, ces tej zaum kuv yuav tau me nyuam los mus puag, tau poj niam los mus ua zaub ua mov ua tshais ua su rau kuv noj lawm lauj. Thaum nkawd ob leeg los yog tias ob kwv tij kwv npawg Xab thiab Tuam nkawd sib sib tham li no, ces nyob rau ib tag kis sawv ntxov nkawd thiaj li tau nrog ob peb tug neeg nyob rau hauv lawv zej lawv zos hauv, ces lawv txawm tuaj mus nqis tsev hais ntaub los mus ua Xab tus poj niam lawm no na. Thaum Xab yuav tau poj niam lawm ces Tuam nws kho kho siab, Tuam tsis paub nyob thiab Tuam ua tsis tau li cas. Ces Tuam thiaj li txiav txim siab los mus hais rau Xab hais tias, Ab Xab, tam sim no koj muaj poj niam lawm, wb ob kwv tij kwv npawg li no, ib tug muaj poj niam lawm tshuav ib tug li no mas kho siab heev li. Yog tias koj kam thiab no ces kuv hais li ob peb tug neeg nyob rau peb zej peb zos no thiab, es koj ho pab kuv thiab kuv twb pab koj ib zaug lawm, ces zaum no koj ho pab kuv, peb sawv daws ho mus coj kuv tus hluas nkauj rau kuv thiab lauj. Vim hais tias wb ob kwv tij kwv npawg ua ke li no, mas yog tias koj yuav poj niam li no lawm, tshuav kuv mas kuv kuj kho siab thiab laj nyob kawg nkaus li. Thaum no ces Xab nws thiaj li hais rau Tuam hais tias, Ub npawg Tuam, yog tias koj yuav thiab no ces yeej meem hais kuv ntag, kuv mam li pab rau koj, kuv mam li pab mus coj koj poj niam rau koj thiab mus pab coj koj hluas nkauj rau koj los yeej tau kawg, vim koj twb pab kuv ib zaug lawm ne. Thaum nkawd sib sib tham li no, ces nyob rau ib tag kis sawv ntxov, ces lawv txawm mus coj tau Tuam nws tus poj niam los mus rau Tuam lawm thiab, los yog tias mus coj tau Tuam tus hluas nkauj los mus rau Tuam yuav ua poj niam lawm thiab ntag no na. Ces nkawd ob leeg kuj sib xeem ua neej los mus tau ntau lub xyoo tom qab no. Ces ua li cas nyob rau hauv Tuam lub siab mas yeej tsis fwm kiag li, yeej ua tav muag ntsia tuaj mus rau Xab tus poj niam, thiab yeej nyiag ntsia thiab nyiag hlub nyiag nyiam Xab tus poj niam thiab Tuam tus niam tij ntawd lawm ntag no na. Ua li cas muaj ib xyoos ces Xab nkawd txawm muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Thaum nkawd twb muaj los mus txwm ntua rau lub cuaj hlis, ua li cas nkawd txawm yug tau ib tug me tub mas ntxim hlub thiab pham npoob xwb ntag no na. Lub sij hawm no ces Xab nws zoo siab kawg nkaus li. Ces Xab thiaj li muab Xab tus me nyuam, los yog tias Xab tus me tub no tis npe hu ua Tsheej no lawm na. Ua li cas Xab thiab Tuam nkawd ob kwv tij kwv npawg, los yog tias npawg hlob npawg yau nkawd ob kwv tij kwv npawg sib hlub no, thaum nkawd los mus ua neej tau muaj ob peb lub xyoos ntau lub xyoo tom qab no li ntawd lawm, ces kuj yog ua rau nkawd ib leeg muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Xab ces nws kuj muaj nws tus me tub tsheej lawm, tiam sis mas nyob li ntawm Tuam ces nws kuj muaj ib tug me ntxhais xwb, ho tsis yog me tub li Xab tus no na. Ces Xab los nws kuj tsis ras txog dab tsi kiag li, vim nkawd ob kwv tij kwv npawg mas yeej sib hlub sib pub noj sib pub haus tas li xwb. Ces ua li cas muaj ib hnub ces Tuam txawm tuaj mus yaum Xab hais tias, Ab tij laug, los yog tias npawg hlob los yog tias Xab, hnub no zoo nkaus li laj laj nyob thiab, lub caij no los tsis muaj dab tsi ua lawm, seb koj npaj puas tau no ces wb ob kwv tij kwv npawg kuj npaj mus plob, mus tuaj no tuaj noog, mus zov ub zov no seb puas muaj tsiaj qus dab tsi, es wb kuj tau tua los mus rau peb niam me nyuam noj lub caij uas yuav ua teb sai sai tom ntej no los pob. Thaum Tuam hais li no rau Xab tag ces Xab xav xav, Xab thiaj li hais rau Tuam hais tias, Ub me kwv, los yog tias npawg yau, ua li ntawd los tau kawg los mas. Yog tias koj ho muaj lub tswv yim xav li ko thiab no ces npaj tag kis sawv ntxov ces wb yuav npaj mus lawm na. Thaum nkawd sib tham li no ces nyob rau ib tag kis sawv ntxov, ces nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg, tau ib leeg ib rab hneev mas loj heev li rau ntawm tes thiab ev ib leeg ib ras mas yog txhuv thiab khaub ncaws hnav, twb yog pam pua tej ntawd no na. Ces nkawd txawm mus plob rau puag tim ib lub hav roob mas loj thiab siab thiab roob zeb roob tsua xwb. Thaum nkawd mus txog rau tid ces nkawd ob leeg kuj mus plob thiab mus ua tau ib lub neej me nyuam tsev pheeb suab mas yog xuas nplooj tsawb vov, thiab nkawd kuj ua tau ib lub neej cub tawg rov tau ib lub cub tawg rau nram nkawd ko taw. Ces nkawd txawm pw rau pem no kom tau txhiab ko taw. Sawv tsees los txog ntua ces thiaj li tau txhiab kiag xub ntiag thiab txhiab tes txhiab taw li ntawd ntag no na. Lub sij hawm no ces nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm mus plob rau puag tid. Ua li cas muaj ib hnub ces nkawd twb plob plob los txog rau ntawm ib lub pob tsuas mas yeej siab heev thiab yeej loj heev li ntag. Ces Tuam nws txawm xav tau ib lub siab phem hais tias, Ab, ua li cas npawg Xab yuav mus yuav tau ib tug hluas nkauj thiab yuav tau ib tug poj niam uas zoo nkauj tag npaum li ntawd, kuj yog ua rau kuv mas nyiag nyiam thiab nyiag hlub thiab nyiag ntsia ua tas muag ntsia mus rau npawg Xab nws tus poj niam tas li xwb. Yog li ntawd kuv sim muab kuv tus npawg Xab no tua pov tseg tim hav zoov no, es kom kuv mus txog tsev ces kuv cia li qhia thiab dag rau lawv niam lawv txiv thiab dag rau tej laus hais tias yog npawg Xab raug tsov tom lawm xwb, los yog tias npawg Xab poob pob tsuas lawm xwb, ces kuv cia li mus yuav kiag npawg Xab tus poj niam thiab yuav npawg Xab tus tub los mus ua kuv tus tub xwb lauj. Vim tam sim no mas kuv nyiam npawg Xab tus poj niam heev li. Ib txwm kuv yeej nyiam npawg Xab tus poj niam heev li, thiab kuv tsis muaj txog ib tug tub kiag li. Kuv nyuam qhuav muaj tib tug ntxhais xwb, nyob tsam ces ho tsis muaj leej twg los mus npaj laus rau kuv thiab. Lub sij hawm thaum npawg Tuam nws xav tau lub tswv yim liam hiam li no, ces npawg Tuam thiaj li mus txog ntua thiab ob peb ruam mus rau tom ib lub niag pob tsuas mas yeej siab heev. Koj nyob saum no ntsia mas yeej rhiab qhov muag kawg nkaus li ntag no na. Ces npawg Tuam txawm cia li hu kiag npawg Xab hais tias, Ub npawg Xab, los tom no kuv hais dab tsi rau koj seb. Thaum no ces npawg Xab thiaj li xav zoj hais tias, Ub, npawg Tuam pom dab tsi lawm tiag lauj? Thaum no ces npawg Xab thiaj li mus txog ntua rau tom npawg Tuam, ces npawg Tuam thiaj li hais tias, Npawg Xab, koj nyob tom kuv hauv ntej no, kuv muab dab tsi rau koj saib seb. Zoo nkaus li muaj ib tug nas hoob twm cia li khiav nkag do nram lub qhov niag qab tsua thiab lub niag qab zeb nrad lawm sub, lub niag qhov zeb tod lawm sub na. Koj sim xauj seb puas muaj dab tsi es kuv nyob ntawm no txawb pob av rau, kom nws tawm los es koj tua na. Thaum no ces npawg Xab thiaj li nam zoj mus rau ntawd mas tshuav ib dag kiag xwb ces yeej poob kiag pob tsua lawm ntag no na. Thaum no ces npawg Xab nws mus sawv sawv ntawd ntsia ntsia rau puag tim ib lub niag qhov mas yeej luaj nkaus li taub hau nkag mus rau hauv, tiam sis mas yeej tsis pom dab tsi kiag li. Ces npawg Xab xauj xauj nyob ntawm npawg Xab ntawd rau ntawm lub niag qhov ntawd mas yeej tsis deb li peb plaub dag ntawd thiab xwb ntag no na. Lub sij hawm no ces npawg Tuam thiaj li tuaj tom no, nqus daj hlo tom no ces npawg Tuam cia li tuaj tom no cuab zog ntho tib thawb ua nws. Npawg Xab ces tsis paub hais tias nws yeej cheem tsis tau nws tus kheej kiag li ces nws cia li poob qhov tsua. Lub sij hawm thaum npawg Tuam muab npawg Xab thawb poob pob tsuas lawm, ces npawg Tuam nws zoo siab heev li, thiab npawg Tuam ib ke kuj ntshai heev li hais tias, ua li cas kuv yuav cia li muab kuv tus npawg thiab muab kuv ib tug tij laug uas wb txwm sib sib hlub li no thawb poob pob tsuas lawm lauj. Thaum npawg Xab poob pob tsuas ntawd mas npawg Xab kuj yog hais tias quaj qw kawg nkaus li. Li ib nyuag pliag ntev tsawv li ntawd mas mam li hnov lub suab ntawd ntsiag no na. Thaum lub suab no ntsiag lawm ces twb yog npawg Xab poob mus txog thiab poob mus ti av lawm ntag no. Ces lub sij hawm no ces npawg Tuam nws cia li khiav kiag los mus tsev lawm. Thaum nws los mus txog ntua rau puag tim tsev tim no, ces kuj yog ua rau npawg Tuam nws ntsej muag mas liab ploog tim xem tag nrho. Npawg Tuam cia li los mus txog caug ntua thiab quaj qw, thiab kuj yog hais tias kuj ua rau npawg Tuam mas nws ntshai heev li. Npawg Tuam nws ntshai hais tias nyob tsam ces cov niam cov txiv tej laus sawv daws muab npawg Tuam khi, ces npawg Tuam ntshai qhov no xwb na. Thiab npawg Tuam kuj ntshai tias ua li cas kuv ho cia li txiav txim siab muab kuv ib tug npawg zoo zoo li no thawb pov qhov ntuj lawm, ces npawg Tuam kuj yog ntshai peb hom thiab no na. Ces npawg Tuam nws thiaj li los mus quaj qw thiab txhos caug ntua, ces nws thiaj li los mus quaj qw hais kiag rau npawg Xab tus poj niam hais tias, niam tij, tam sim no ces tej zaum tij laug tsis nrog peb nyob lawm, thiab tij laug ces tsis los lawm lauj. Wb mus plob rau puag tim lub niag roob tsua siab siab puag tid mas yeej muaj pob tsuas thiab yeej muaj rau lub niag roob tsua loj heev li na. Ua li cas npawg Xab nws mus tua nas no ces nws txawm cia li mus poob lub niag pob tsuas ntawd lawm. Ces npawg Xab zoo nkaus li nws pom ib tug nas khiav khiav rau tod lawm ces nws txawm tsis ntsia ko taw li sub, raws li kuv paub mas yog li ntawd. Ces npawg Xab cia li mus plam taw ces npawg Xab cia li poob pob tsuas, ces npawg Xab cia li tau tuag lawm. Tam sim no ces tsuas tshuav kuv ib leeg los mus qhia rau nej lawm xwb, es seb nej yuav ua li cas lawm xwb lauj. Lub sij hawm no mas kuj yog tias ua rau npawg Tuam mas nws ntshai heev li. Ces npawg Tuam tsuas hais tau ob peb lo lus li no rau npawg Xab nws tus poj niam xwb no na. Lub sij hawm no ces lawv mam li khiav mus saib thiab lawv mam li khiav mus xyuas seb muaj dab tsi tshwm sim tiag no. Ua li cas thaum tej niam tej txiv lawv mus txog, ces ua li cas npawg Xab lub cev ces twb muab yoov los mus ntsaus ntsaus, thiab npawg Xab lub cev ces twb mluav tag lawm no na, vim hais tias kuj yog poob siab heev li. Lub sij hawm no tej niam tej txiv cov laus lawv ua tsis tau li cas, ces lawv sawv daws txawm cia li coj npawg Xab lub cev coj los mus daj qhua tag, ces lawv txawm cia li coj npawg Xab lub cev coj mus hais tias ib yam li tej laus hais coj mus zais li ntawd lawm xwb ntag no na. Thaum no ces lawv kuj tsis hais dab tsi rau npawg Tuam kiag li. Ces lawv twb los mus nyob nyob tau li ob lub xyoos tom qab no, ces npawg Tuam nws saib zoj zoo nkaus li tej niam tej txiv luag tsis ras txog, twb luag tsis xoom xais lawm ntag. Ces npawg Tuam thiaj li ntshai nyob tsam ces npawg Xab tus poj niam ho lam muaj hluas nraug thiab ho lam cia li khiav mus yuav txiv li cas lawm thiab. Ces npawg Tuam thiaj li tos kiag lub hwj tsam thaum no tej laus thiab tej niam tej txiv lawv sawv daws, lawv tsis nco qab faj dab tsi li. Ces npawg Tuam thiaj li hais rau npawg Tuam tus poj niam hais tias, Ab koj niam, tau peb hnub no los yog tias tau peb lub xyoos no, mas kuj yog hais tias kuv pom niam tij Xab mas kuj yog ib tug uas nyob tau txom nyem tsis muaj txiv kiag li. Yog tias koj xav li kuv xav thiab no ces wb tsis muaj ib tug tub kiag li, es kuv ho mus yuav nws tib xab los mus ua wb ib tug niam yau thiab thiaj li tau nkawd tus me tub los mus ua wb ib tug tub thiab es npaj laus rau wb lub neej lawm yav pem suab los pob. Thaum no ces kuj yog ua rau npawg Tuam tus poj niam kuj tsis ras txog dab tsi kiag li, ces nws kuj yeem lawm thiab no na. Ces npawg Tuam thiaj li mus hais rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tias cov laus, hais rau cov kev txwj laus neeg paub tab hnov xaiv hais tias npawg Tuam yuav yuav npawg Xab tus poj niam lawm xwb no. Li cas los npawg Tuam ces nws yeej yuav yuav lawm xwb, vim nws pom tau hais tias npawg Xab tus poj niam mas tau tiv kev txom nyem los mus tau ob peb lub xyoos no diam no na. Tiam sis mas ua ntej ntawd ces npawg Tuam nws yeej mus tham tham thiab yeej mus thab thab nrog rau npawg Xab tus poj niam ua ntej ntawd lawm thiab no na. Lub sij hawm no ces tej niam tej txiv lawv saib los zoo nkaus li kuj yog lus, thiab zoo nkaus li Xab tus poj niam ntawd los kuj tsis muaj leej twg tham tsis muaj leej twg yuav yuav kiag li. Ces kuj ho zoo hais tias npawg Tuam nws hais li ntawd lawm, ces npawg Tuam thiaj li tau yuav thiab tej niam tej txiv lawv sawv daws thiaj li muab coj los quas rau npawg Tuam lawm no na. Lub sij hawm thaum uas npawg Tuam nws tau npawg Xab tus poj niam lawm, ces kuj yog ua rau npawg Tuam mas nws zoo siab thiab nws txaus siab rau nws txoj hmoo kawg nkaus li. Tiam sis mas ua li cas thaum no ces npawg Tuam nws txawm cia li tsis hlub npawg Xab tus me tub uas yog tus me tub tsheej no li thiab no na. Npawg Tuam cia li pheej muab npawg Xab tus tub tsheej no tsim thiab muab ntaus muab ua hauj lwm tej yam uas hnyav hnyav es thiaj khib tej taws, kwv tej taws hnyav hnyav, kwv tej yaj cav loj loj xwb, thiab muab yuam mus nyob liaj nyob teb ntau xwb, yeej tsis tshua pub los tsev li no na. Thiab muaj khaub ncaws tshiab los yeej tsis faib rau tus tub tsheej no hnav, yeej faib hlo rau nws tus ntxhais hnav xwb. Thaum no los leej niam nws ua tsis tau li cas li, leej niam tsuas yog ntsia ntsia thiab hais ob peb los xwb ces leej niam kuj cia li kav chawj lawm. Muaj ib zaug ua li cas tus tub tsheej no nws mus pw zov qaib nyob rau puag nram teb, ua li cas txawm cia li muaj xyov tias yog dab tsi los mus tom tej niag qaib thiab tom npua mas kuj yog ua rau qaib thiab npua mas quaj qij qhauj thiab quaj ib eeg tas li xwb no na. Ces nyob rau tag kis ntawd ces tub ntsuag nws mam li tawm mus saib no ua li cas ho yog dab tsi los mus muab tub ntsuag cov qaib tom noj mas ua rau tej plaub tej mas hle tag li. Ho pom muaj tej tug mas muab noj ua dau dig, pom ua tej niag txoj khaub hlab muab dua ua pawg ua lug ntawm tej, ces cia li muab noj ua dau dig li ntawd ces cia li khiav lawm lawm. Thaum no ces tub ntsuag nws mam li khiav los rau puag pem tsev pem no, ces nws mam li los qhia rau npawg Tuam uas yog nws txiv tshiab thiab los qhia rau nws niam uas yog Ntaub ntawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv tsis paub li hais tias nag hmo muaj dab tsi los mus thab qaib es kuv tsis tau luag kiag li, ces kuv thiaj li tsis niam sawv mus saib kiag li thiab. Es tag kis no kuv mam li sawv mus saib no ho yog dab tsi los mus muab qaib noj ua rau qaib mas khaub hlab ntuag tag, thiab muab noj dau dig, pom tej plaub pom tej pob txha ua dau dig, ces qaib yeej tuag coob kawg nkaus li, muaj rau xya tus diam. Tiam sis mas ua li cas niag ntawd kuv yeej tsis paub tias nws dab tsi kiag li, ces nws cia li khiav nws thaum twg lawm li lawm thiab. Thaum tub ntsuag los mus qhia li no rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv tshiab no, ces tub ntsuag niam los nws kuj tsis hais dab tsi, nws kuj cia li hais tias, Tsis ua li cas, yog tias pawv lawm los mam li tu dua tshiab xwb, thiab koj yuav tsum nyob zov seb muaj dab tsi los mus tom, ces koj yuav tsum tua phom hem. Ces nws thiaj li khiav mus, nws thiaj li tsis los tom dua lawm. Tiam sis mas tub ntsuag txiv tshiab los yog tias tus npawg Tuam no mas nws kuj yog ib tug uas siab ntaiv thiab siab ti heev li, thiab siab kub sai heev li no na. Thaum no ces npawg Tuam cia li nthos nkaus ib tug nplawm yeej tsis hais ib lo lus kiag li. Npawg Tuam cia li nthos nkaus tau ib tug nplawm mas soob heev kawg nkaus li. Ces npawg Tuam txawm cia li los nthos nkaus tau tus tub ntsuag no sab caj npab muab nqa kiag. Ces npawg Tuam txawm cia li yeej rho nplawm rau tus tub ntsuag no lub pob tw thiab lub duav, thiab nrog rau lub nraub qaum ntawd mas siav tag li, ua rau tus tub ntsuag no mas quaj kawg nkaus li. Tus txiv tshiab los yog tias tus npawg Tuam no mas ke ntaus ke cem hais tias, ua li cas koj yuav tsis txim txiaj ua luaj, es cas koj yuav tseg ub tseg no los mus tom qaib ua rau qaib tuag coob tag npaum li ko. Koj mas tsis txhob noj mov kiag li, zoo li koj ko xwb mas yeej tsis xoom yuav noj ib diav mov kiag li. Lub sij hawm no los tus tub ntsuag no nws niam kuj los cheem cheem hais tias, tsis txhob ua li ko mas koj txiv, nws ib leeg xwb es me tub twb tsis tau luag, me tub nyob ib leeg rau nram teb xwb, es me tub yuav sawv los saib los nws ib leeg nws tseem me me, ces nws twb tsis tau luag. Yog tias yog koj tseem me npaum li no es koj los koj yeej tsis tau luag thiab, ces thov koj thiab es koj txhob ntaus ntaus nws lawm los pob. Koj sim saib saib mas nws tseem me ua luaj li no, es nws twb mus pw liaj pw teb, kuj yog hais tias nws yog ib tug neeg uas tau luag kawg nkaus lawm, tiam sis mas ib tug tsiaj noj nqaij li no, ces twb yog tias tus tub ntsuag los yog tias twb yog tias wb tus me tub no, nws tau luag kawg nkaus li nws thiaj li tseem pw tau rau hauv tsev, es thov koj thiab koj txhob ntaus ntaus nws lawm os. Lub sij hawm no ces leej txiv tshiab no nws thiaj li tso tseg tsis ntaus tus me nyuam lawm, tiam sis mas nws mas yeej tseem cem tau tes rawv, thiab yeej tseem nqa rawv ib tug nplawm yog hais tias thaum twg es tus tub ntsuag no tseem cais ib los thiab, ces leej txiv nws yeej nqa hlo nplawm los mus ob peb nplawg ntxiv nkaus xwb ntag no na. Ces tus leej txiv los yog tias tus txiv tshiab no thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, koj tus niag tub ntsuag tus qab tus twv ntawm koj ko, koj cia li khiav rov qab mus pw zov liaj zov teb li qub, tiam sis mas koj txhob vam hais tias kuv yuav muab txhuv rau koj ev coj mus noj kiag li na. Koj cia li mus pw li koj ko xwb, koj cia li rov qab mus zov kom tua kom tau tus uas los mus tom qaib ntawd ntag. Yog tias koj zov tsis tau thiab tua tsis tau, ces kuv yuav tsis muaj hnub muab mov rau koj noj, kuv yuav cia koj yom koj li ko kom koj tuag mus li ntag. Thaum leej txiv los yog tias tus txiv tshiab cem heev thiab npau taws vog li no, ces kuj yog ua rau tus leej niam no mas nws hlub heev. Ces tus leej niam thiaj li mus yawm tau ob peb tshob txhuv ntim rau hauv ib lub niag hnab, ces txawm muab rau tus tub ntsuag no nqa mus noj rau puag nram teb lawm. Lub sij hawm no los leej niam kuj quaj quaj thiab leej niam kuj yog tu siab kawg nkaus li rau leej niam lub neej. Thaum tus me tub mus txog rau nram teb lawm ces tus me tub los yog tias tus tub ntsuag no, nws kuj yog mus quaj thiab mus hu nws txiv heev kawg nkaus li, los tsis pom nws txiv tawm qhov twg los mus pab nws li. Tiam sis mas tus tub ntsuag no ces nws kuj hu nws txiv hais tias, kuv txiv, koj dua qhov twg lawm, thiab tam sim no es koj mus ua dab tsi lawm? Ua li cas koj tsis los hlub kuv es cas kuv yuav nrog luag nyob, thiab kuv niam wb mus yuav luag, es cas luag yuav mus tsis hlub kuv ua luaj? Luag cia kuv tuaj zov liaj zov teb li no, luag twb tsis muab mov rau kuv noj, luag tseem cia kuv tuaj tiv dab tiv tsov ua dab ua tsov luag li no. Koj nyob qhov twg es los mus pab kuv thiab los mus ua kuv luag? Qhia rau koj paub hais tias koj tus me tub ntsuag no ntawm no, nws tau tiv txoj kev txom nyem thiab tau tiv txoj kev yoo tshaib yoo nqhis ua dab ua tsov luag, tau tiv txoj kev txaus ntshai los mus ntau zaus heev li lawm. Es yog koj nyob qhov twg no ces los coj kuv, es kuv yuav nrog koj mus, kuv yuav tsis xav nrog neeg ntiaj teb nyob tiv txoj kev txom nyem, tiv txoj kev quaj ntsuag, tiv txoj kev ntshaw luag tej li no lawm os kuv txiv. Thaum tus tub ntsuag no nws hu hu li no tag los tsis muaj dab tsi, ntiaj teb ces ntsiag moo to xwb ces tub ntsuag nws quaj quaj txaus. Tub ntsuag thiaj li txiav txim siab rov qab los mus nyob rau hauv tsev hauv no. Hmo ntawd ces tub ntsuag thiaj li tau ua tau ib lub pab nyob rau nraum zoov nraud, seb puas muaj dab tsi los mus tom tub ntsuag cov qaib lawm, ces tub ntsuag yuav khob lub pab ntawd. Ces tub ntsuag los nws kuj ua tau ib txoj hlua rau ntawm lub pab ntawd, ces nws nyob hauv tsev rub rub xwb ces lub pab ntawd nws yuav nrov lawm ntag no na. Ces ua li cas nws nyob ib hmo kuj tsis muaj dab tsi, nyob rau hmo thib ob los nws kuj nyob ib hmo kuj tsis muaj dab tsi. Ces tub ntsuag nws txawm muab lub pab daws lawm. Tiam sis mas thaum nws muab lub pab daws ntawd ua li cas ho rov qab muaj ib yam tsiaj ho rov qab los mus tom nws cov qaib ua rau ploj lawm ob peb tug dua thiab no na. Ces tub ntsuag nws quaj quaj nws tsis pom qab ua li cas. Tub ntsuag yuav mus qhia rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv, los tub ntsuag txiv ces cem cem tub ntsuag heev li, vim tsis yog tub ntsuag txiv tiag tiag, nws yog tub ntsuag txiv tshiab coj tub ntsuag los mus tu xwb no na. Ces tub ntsuag thiaj li tsis kam yuav mus qhia ib los rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv kiag. Ces tub ntsuag thiaj li rov qab muab lub pab xyoob ntawd coj los mus dai dua, es seb puas muaj dab tsi los ces tub ntsuag yuav rub txoj hlua kom nrov thiab ua rau kom tus tsiaj ntawd ntshai es nws txhob los lawm no na. Ces nyob rau hmo ntawd kiag xwb ces nyob rau ib tag hmo yeej lig tsawv lawm. Ces tub ntsuag txawm hnov ua li cas zoo nkaus li muaj dab tsi rov qab los mus ze ze qaib dua lawm thiab ntag. Ces tub ntsuag thiaj li rub kiag txoj hlua uas nws lub pab ntawd mas nrov khib khlaub khib khlaub thiab nrov muaj ceem heev li. Ces kuj yog ua rau zoo nkaus li tus niag los tom qaib ntawd nws txawm ntshai ces nws txawm cia li khiav ua kig kuag kig kuag rau puag tom ntug teb lawm. Ces tag kis sawv ntxov tub ntsuag mam li sawv los mus saib qhov txhia qhov chaw, ces zoo nkaus li txawm cia li tsis muaj dab tsi los mus tom qaib. Qaib los kuj nyob txhij nyob txhua, kuj yog ploj mus lawm cov uas tus tsiaj ntawd tom, los yog tias ploj mus lawm cov uas tus tsiaj ntawd muab ua ntej ntawd lawm xwb no na. Ho yog li tias nyob rau hmo ntawd ces tus tsiaj ntawd tom tsis tau qaib, ces qaib kuj nyob txhij nyob txhua, kuj tsis ploj ib tug mus qhov twg kiag li thiab. Ces nyob rau hnub ntawd ua li cas tub ntsuag txiv los yog tias tub ntsuag txiv tshiab no, nws txawm tuaj mus ib leeg tuaj mus saib tub ntsuag. Nyob tsam ces tub ntsuag tsis muaj txhuv noj, nws nqa txhuv tuaj rau tub ntsuag noj ntag no na. Vim nws muab tub ntsuag cem cem li ntawd ces nws kuj hais rau nws poj niam los yog hais tias hais rau tus tub ntsuag no nws niam. Ces nws niam thiaj li muab tau ib qho txhuv thiab muab tus leej txiv cem cem kom tus leej txiv xa txhuv tuaj mus rau tus me nyuam noj no na. Ces tus leej txiv thiaj li xa txhuv ib nyuag qho me me aib xwb, li ib lub tshob ntawd xwb, nqa tuaj mus rau tus me nyuam noj. Thaum tus leej txiv no nws tuaj txog rau nram teb, nws saib nws cov qaib ua li cas ho pawv muaj lawm kaum tawm tus diam. Ces kuj yog ua rau tus leej txiv no mas nws npau taws thiab nws chim siab heev li no na. Ces leej txiv los yog tias tus txiv tshiab no txawm cia li muab tub ntsuag ntaus thiab muab tub ntsuag nplawm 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 txaus nkaus. Ces tus leej txiv no muab tus tub ntsuag no ntaus ntaus txaus ua rau tus tub ntsuag no ib ce mas siav liab ploog, siav tsheej kab tsheej kab npaum nkaus li xuas riam hlais xwb ntag. Thaum no ces tus leej txiv no thiaj li hais rau tus tub ntsuag tsheej no hais tias, koj tus niag me nyuam lim hiam ntawm koj, ua li cas qaib pawv coob tag npaum li no los koj tsis los mus qhia rau kuv kiag li? Koj ntshai kuv tag npaum li koj es koj yuav nrog kuv nyob ua tus dab tsi? Zoo li koj ces kuv tsis yuav koj lawm. Koj mus qhov twg los koj yeej meem mus ntag. Koj muab kuv tej tsiaj tej txhu no ua pawv tag li no, koj nyob mus ntxiv los tsis zoo muaj dab tsi li lawm. Koj nyob mus ntxiv los kuv tej tsiaj tej txhu no yeej tseem pawv li qhov qub, koj tseem tsis nyob los tej tsiaj tej txhu no yeej tseem pawv li qub xwb. Ces koj nyob los nkim mov lawm xwb. Qhov tseeb tiag lawm, yeej yog koj yog me nyuam xob txhiaj xwb. Koj tus me nyuam ntawm koj ko tsis txhob nrog kuv nyob li lawm na, yeej meem khiav mus ntag. Thaum no ces leej txiv ces cia li sau kiag tus me nyuam ntsuag no tej khaub ncaws pov pawg lug rau nraum zoov, muab tus me nyuam ntsuag no ntiab khiav, kom tus me nyuam ntsuag no yeej meem mus tuag rau qab zej qab ca, es tsiaj txhu mam li los mus log thiab mam li los mus kwv tus tub ntsuag no tej txha lawm xwb ntag no na. Ces tus tub ntsuag no nws ua tsis tau li cas, nws quaj quaj thiab nws thov thov nws txiv, los nws txiv thiab tus leej txiv tshiab no mas nws yeej tsis yeem thiab nws yeej tsis ras txog dab tsi li. Ces tus leej txiv no nws txawm cia li muab tus tub ntsuag no hais kom tus tub ntsuag no khiav lawm, ces tus tub ntsuag no nws thiaj li tau khiav, nqa ib niag nras khaub ncaws thiab nqa tau ib rab maum txuas. Ces nws txawm cia li mus rau puag tim roob thiab ev tau ib lub niag kawm me me aiv rau ntawm nws xub ntiag thiab. Ua li cas tub ntsuag mus mus ib hnub tsis muaj dab tsi noj, tub ntsuag tshaib tshaib plab. Ces tub ntsuag nws thiaj li mus cuab tau ib rooj ntxiab mas kuj yog ib rooj ntxiab uas txawv heev li. Cov ntxiab ntawd mas tej zaum nyob rau niam no mas peb tsis txawj cuab lawm na. Ua li cas tub ntsuag rooj ntxiab ntawd ces tub ntsuag cuab tau, ces tub ntsuag kuj tau yoo tshaib ib hmos tag kis tub ntsuag mam li mus suav. Ua li cas twb txhais lawm ntag, tiam sis mas yeej tsis mag dab tsi kiag li. Tub ntsuag saib zoo zoo no ua li cas txawm muaj ib tug hneev taw mas txawv tsis thooj li tib neeg thiab, kuj tsis thooj li tej niag aub li thiab no na, txawv txawv heev li, los mus ncig thiab los mus kov rooj ntxiab ntawd lawm ntag. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li rov qab muab rooj ntxiab caws rau, tub ntsuag kuj rov qab mus khawb kab los mus cuab rau thiab no na. Thiab tub ntsuag kuj mus khaws txiv hmab txiv ntoo coj los mus cuab rau rooj ntxiab ntawd. Ces nyob rau ib hnub tag kis sawv ntxov ces tub ntsuag nws rov qab mus suav ua li cas nws rooj ntxiab ntawd kuj txhais lawm, tiam sis mas ua li cas ho kuj tsis mag dab tsi li. Tiam sis mas kuj rov qab pom cov hneev taw txawv txawv ntawd los mus ncig li qub thiab no na. Lub sij hawm no ces tub ntsuag nws twb mus nyob rau ib lub niag qab zeb mas dav fo lawm ntag, thiab kuj muaj ib lub niag roob tsua nyob rau sab tid thiab no na. Lub roob tsua tid mas zoo nkaus li ib tug neeg lub taub hau thiab txhais tes ntag no na. Ces tub ntsuag nws kuj rov qab muab rooj ntxiab ntawd caws rau li ntawd ces tub ntsuag txawm cia li rov qab los mus nyob rau puag pem tsev pem no. Ces tub ntsuag txawm muab tub ntsuag rab maum txuas ntawd coj los mus txua tau ib rab hneev taub, thiab tsob tau cov xub xub ces tub ntsuag txawm cia li mus tua noog ib hnub los txog. Ces tub ntsuag txawm muab tej ntawd cia tag, tub ntsuag thiaj li nqa tub ntsuag rab maum txuas, ces tub ntsuag thiaj li rov qab mus suav tub ntsuag rooj ntxiab seb puas mag dab tsi lawm ntag no na. Ua li cas thaum tub ntsuag mus suav ho mag tau ib tug xyov tias yog dab tsi, zoo nkaus li tib neeg los kuj tsis thooj li, zoo nkaus li xyov tias nws yog tsiaj dab tsi li ntag, txawv txawv heev li. Ces tub ntsuag thiaj li rho loo tub ntsuag rab maum txuas los mus tsuav no ntag. Tub ntsuag yuav luag tsuav ti nkaus ntawm nws caj dab xwb. Ua li cas tus tsiaj no nws txawm cia li thov kiag tub ntsuag hais tias, Ub, thov koj thiab lauj tub ntsuag lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv. Thov koj thiab lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv, thov tiag tiag lauj. Thaum tus dab los yog tias tus tsiaj no nws thov heev npaum li no lawm, thiab nws hais lus meej nriav li no ntag no na, ces tub ntsuag nws txawm nres kiag nws rab riam los yog nres kiag nws rab maum txuas loj loj ntawd. Tub ntsuag thiaj li hais kiag hais tias, Koj puas yog tus niag pheej los mus nyiag kuv rooj ntxiab no, mag dab tsi los koj muab nyiag tas lawm? Thaum no ces tus dab no thiaj li qhia rau tub ntsuag hais tias, Kuv yog kawg na, kuv yog tus los mus nyiag kawg, thiab kuv paub hais tias koj yog ib tug tub ntsuag uas txom nyem, koj txiv tau muab koj ntiab los mus nyob rau puag tom hav zoov tom no lawm, mas tam sim no koj tsis muaj chaw nyob lawm na. Tab sis mas qhov uas koj txiv muab koj ntiab los mus nyob thiab tuaj mus nrauj zoo li no, mas twb vim yog tim kuv pheej los mus tom koj cov qaib tas li no na. Ces koj txiv thiaj li muab npau taws rau koj, ces koj txiv thiaj li muab koj nrauj zoo thiab thiaj li coj koj tuaj mus pov tseg li no, muab koj ntiab tuaj mus pov tseg li no lawm ntag. Qhov tseeb tiag mas yog li ntawd xwb. Tiam sis mas kuv thov koj es koj txhob tua kuv, txawm koj muaj dab tsi los kuv muab nyiag tag lawm los thov koj txhob tua kuv thiab. Es kuv muaj ib lub pov haum mas nws zoo heev li, koj xav tau dab tsi los nws yeej muab rau koj tag nrho. Tiam sis mas lub pov haum ntawd mas kuv siv tsis tau, tsuas yog nej tib neeg thiaj li siv tau xwb. Vim hais tias kuv txawj ya ces kuv siv tsis tau, thiab vim yog hais tias kuv txawj noj nqaij nyoos thiab kuv noj tau nqaij nyoos ces kuv thiaj li siv tsis tau. Yuav kom siv tau mas yog nej cov uas tsis tau noj nqaij nyoos los dua li nej ko, mas nej thiaj li siv tau lub pov haum ntawd na. Tiam sis muab lub pov haum ntawd mas kuv kuj tsis tau mus muab dua li. Lub pov haum ntawd mas nws nyob ze qhov koj tuaj so no thiab ntag. Nws nyob rau ntawm lub qab zeb rau puag tim lub niag pov roob zoo nkaus li muaj ob tug neeg thiab muaj ib tug neeg xais tes ntawd ntag na. Koj nkag mus rau hauv xwb ces yeej muaj ib lub niag pov haum dawb dawb nyob rau hauv lawm ntag. Thaum koj mus muab tau lub pov haum ntawd, ces kuv qhia rau koj hais tias nws mloog lus heev li. Koj xav tau dab tsi los koj yeej mus txog thiab koj yeej ua tau tag nrho, thiab nws yeej muab tau rau koj tag nrho huv tib si. Tiam sis ua ntej uas koj yuav tau lub pov haum ntawd, mas koj yuav tsum mus kom ncav caij nyoog thiab mus kom zoo sij zoo hawm, mas koj thiaj li muab tau lub pov haum ntawd, koj txoj hmoo thiaj li ncua, thiab koj txoj hmoo thiaj li duav, thiaj li muab tau lub pov haum ntawd. Es kuv twb qhia npaum li no rau koj lawm, seb koj yuav muab kuv tua los koj yuav muab kuv tso. Kuv xav thov kom koj muab kuv tso xwb lauj, li cas los thov koj muab kuv tso thiab lauj. Thaum tus dab phem thov heev npaum li no thiab tus dab phem qhia npaum li no rau tub ntsuag lawm ces tub ntsuag xav xav, tub ntsuag thiaj li hais tias, Ub, es koj nim yog tus los mus nyiag kuv txiv peb cov qaib tas li, es kuv txiv thiaj li muab kuv xa tuaj mus nrauj zoo deb tag npaum li no lawm, thiab kuv txiv thiaj li muab kuv ntiab tuaj mus nrauj zoo deb tag npaum li no, kuv txiv lawv thiaj li tsis yuav kuv lawm. Thiab kuv twb tuaj cuab tej niag ciaj ntxiab no los koj tseem los mus nyiag ua rau kuv yoo tshaib tau ob peb hnub no thiab. Mas koj yeej tsis yog neeg zoo, koj yeej tsis yog ib tug dab zoo kiag li. Koj lub pov haum uas koj qhia rau kuv ntawd mas yeej yog dag xwb, yeej tsis yog tiag kiag li. Thaum no ces tus dab no nws kuj tau qhia thiab nws kuj tau thov heev heev li. Ces tub ntsuag thiaj li nug tus dab no hais tias, Ua li es yuav mus ncav kom tau lub sij hawm twg es kuv thiaj li yuav mus nqa tau lub pov haum ntawd los mus rau kuv siv? Thaum no ces tus dab no thiaj li qhia rau tub ntsuag hais tias, Koj mus mas koj yuav tsum mus rau yav 9 moos sawv ntxov thiab 8 moos sawv ntxov ntawd, mas koj thiaj li yuav mus nqa tau lub pov haum ntawd. Tiam sis mas thaum koj mus txog rau ntawm lub pov haum ntawd, mas koj ntsia lub pov haum ntawd, yog tias nws dawb dawb xwb, mas koj txhob nqa. Thaum koj mus ntsia lub pov haum ntawd es lub pov haum ntawd yeej txawj cig daj rhuv lawm, thiab lub pov haum ntawd yeej cig ua rau lub niag qab taw tsua ntawd mas pom kev lam lug xwb, mas koj thiaj li yuav nqa tau los na, thiab koj thiaj li yuav ntho tau nws. Ho yog tias koj mus txais ncav sij hawm thiab tsis ncav sij hawm los, yog tias koj mus txog es nws tsis cig, ces koj ntho nws yuav txawj txav khiav na. Tiam sis mas yog tias koj mus ncav sij hawm li kuv hais ntawd, ces koj muab tau nws los ua koj tug lawm, ces lub pov haum ntawd yuav cia li txawj cig ntso iab rau koj mus tag ib sim neej, thiab koj xav tau dab tsi los koj hais xwb ces nws yeej muab tau rau koj tag nrho. Thaum tus dab phem no qhia li no rau tub ntsuag tag, ces tub ntsuag thiaj li mam li muab tus dab no tso. Ces tub ntsuag nws thiaj li tau los mus nyob rau tom tsev los yog tias nyob rau tom nws lub qab zeb tom no tau li ib hmos kaj ntug plaws tag kis sawv ntxov, ces tub ntsuag thiaj li mus txog rau puag tim lub qab tsua tid, thiab tub ntsuag kuj ev tub ntsuag lub kawm mus txog ntua rau puag tid no ua li cas ho pom muaj ib lub niag qhov mas luaj nkaus li yus tib neeg no ua ntsais nkag rau tod no na. Thiab lub roob tsua ntawd mas zoo nkaus li yog tib neeg ib lub taub hau, los yog tias zoo nkaus li tib neeg ib txhais tes los mus npuav lub taub hau li ntawd ntag. Ces tub ntsuag nws thiaj li ua ntsais nkag ntawd rau tod, ua li cas thaum nws mus txog rau tod xwb, ces txawm pom ci lam thab thab ntag, ci daj rhuv, thiab kuj muaj ib tso mas ci tau dawb paug zoo nkauj heev li. Ces tub ntsuag nws thiaj li mus nthos nkaus no ua li cas lub pov haum ntawd ho cia li txawj txav zog rau nram hav lawm. Ces tub ntsuag nws thiaj li tau xav zoj lawm tias, Ub, ntshe yog zoo li tus dab nag hmo nws qhia rau kuv lawm tiag lauj. Ces tub ntsuag thiaj li rov qab los tsev. Tib nyuag pliag lig zog thaj tsam li ntawm yuav tav su ntawd, ces tub ntsuag mam li rov qab mus. Ua li cas tub ntsuag rov qab mus txog ces ho cig txawv lawm ntag no na, ho cig tau daj daj thiab cig liab liab lawm ntag. Ces tub ntsuag thiaj li nthos nkaus tau kiag ua li cas ho yog ib lub pov haum mas zoo nkauj heev li, luaj nkaus li yus xib teg no ntag, thiab koj muab tso rau saum xib teg mas yeej txawj txawj kiv li lub tuj lub, peb Hmoob lub tuj lub ntawd ntag no na. Thaum tub ntsuag nqa tau lub pov haum ntawd los mus tsev lawm, ces tub ntsuag nws kuj nqa los mus nyob rau tom nws lub qab zeb tom no xwb no na. Ces tub ntsuag xav xav, tub ntsuag thiaj li hais tias, lub pov haum no raws li tus dab ntawd nws hais rau kuv mas nws hais tias, yus xav tau dab tsi ces yus hais xwb, nws yuav muab kom tau rau yus li ntag no. Ces kuv sim hu seb nws ho puas muab tau dab tsi rau kuv soj no na. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais kiag rau lub pov haum ntawd hais tias, pov haum na, kuv mas yog tus tswv, kuv yog koj tus tswv ntag. Tam sim no mas kuv lub neej txom nyem heev li, tsis muaj ib yam dab tsi kiag li, mas kuv xav tau ib lub vaj loog huab tais thiab kuv xav kom kuv ciaj ib tug huab tais, thiab kuv xav kom kuv tau ib tug hluas nkauj los yog tias tau ib tug ntxhais huab tais mas zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li, thiab kuv xav tau liaj ia teb chaws kom dav tshaj plaws, muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj thiab tsim txiaj, kom kuv txhob zoo li no lawm no na. Thaum tub ntsuag hais li no tag nrho xwb ua li cas lub pov haum ntawd txawm cia li txawj zoo nkaus li ua rau lub ntiaj teb thiab ua rau qhov tub ntsuag nyob ntawd mas txawm cia li txawj txav zus txav zus txav zus, tej xyoob ntoo txawm cia li txawj coj los sib puab sib ua tau ib lub niag tsev, mas yog tsev huab tais ntag no na. Ces tib nyuag chim ntawd xwb ces txawm cia li ua tau ib lub niag tsev mas loj kawg nkaus li, thiab ua tau ib lub niag vaj loog mas loj heev li. Thaum ua tau lub vaj loog no lawm, ces txawm cia li pom mas muaj tub txib tub txuas, muaj tub mab tub qhe mas coob heev li, thiab txawm pom muaj ib tug npauj npaim ya puag saum ntuj los. Ces tus npauj npaim no nws txawm cia li ya los mus txawb ntua rau ntawm tub ntsuag lub rooj thiab lub rooj nom rooj tswv ntawd ntag. Ua li cas txawm cia li yees kiag ua tau ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li tau lub vaj loog huab tais thiab tau ib tug niam huab tais los yog tias tau ib tug ntxhais huab tais coj los yuav, mas kuj yog tias tub ntsuag ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj, thiab tau lub ia teb chaws thiab tau vaj loog huab tais, thiab tau tag nrho cov tub mab tub qhe ntawd coob heev li. Thiab lub vaj loog ntawd kuj yog ib lub vaj loog uas nyob kiag rau ntawm lub roob zeb uas muaj lub taub hau neeg thiab lub roob zeb uas muaj sab tes thiab lub taub hau neeg zoo nkaus li ib tug tub qhe Suav ntawd ntag no na. Ces ua li cas muaj ib hnub tub ntsuag nws thiaj li hais rau nws cov niam txiv leej pej xeem sawv daws, thiab hais rau tub ntsuag cov tub mab tub qhe sawv daws, thiab hais rau tub ntsuag tus poj niam hais tias, Ab koj niam, hnub no tej zaum ntshe peb sawv daws yuav mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv los mus nrog peb nyob, es kom kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws thiaj li tsis txom txom nyem lawm. Thaum tub ntsuag hais li no tag ces tub ntsuag thiab ib co tub mab tub qhe thiab tub ntsuag tus poj niam lawv sawv daws thiaj li mus nrhiav tau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv los mus nrog tub ntsuag nyob. Kuj yog tias ua rau lawv sawv daws mas quaj heev li. Kuj yog tias ua rau tub ntsuag thiab tub ntsuag niam nkawd mas sib qawg quaj, hais txog txoj kev tu siab xwb. Ces tub ntsuag niam thiaj li nug tub ntsuag hais tias, Me tub, ua li cas es koj yuav mus tau lawm ob peb lub hlis no? Cas koj rov qab los es cas koj yuav los mus ua tau ib tug neeg txawv tag npaum li koj, thiab koj yuav los mus coj tau ib co tub mab tub qhe thiab nrog rau ib tug ntxhais ntawm koj mas txawv ua luaj li? Thaum no ces tub ntsuag thiaj li qhia ib puas tsav yam rau tub ntsuag niam tag thiab tub ntsuag txiv tshiab tag, ces kuj yog rau tub ntsuag txiv tshiab mas nws mam li paub hlub thiab mam li hlub tub ntsuag no na. Ces tub ntsuag mam li coj tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv tshiab thiab tub ntsuag tus niam loj los yog tias tus niam yau ntawd ntag no na, lawv sawv daws los mus nrog tub ntsuag nyob lawm. Qhov tseeb tiag lawm mas lub pov haum ntawd yog lub pov haum ntuj, mas cov tub mab tub qhe ntawd mas yog cov neeg nyob rau yav qaum ntuj, thiab nyob rau saum qaum ntuj tus ntxhais ntawd mas yog ntxhais huab tais los tias ntxhais qaum ntuj ntag no na. Ces thaum tub ntsuag hais li no thiab tub ntsuag hais rau lub pov haum ntawd hais tias tub ntsuag xav tau vaj loog huab tais thiab xav tau niam txiv leej pej xeem, thiab xav tau tub mab tub qhe thiab xav tau liaj teb chaws dav heev li no, ces txiv huab tais qaum ntuj nws hnov, ces nws thiaj li tso neeg los mus ua tej liaj teb chaws thiab ua tej ntawd rau tub ntsuag nyob, thiab tso txiv huab tais tus ntxhais los mus yuav tub ntsuag ua tub ntsuag tus poj niam thiab tso tub mab tub qhe los mus rau tub ntsuag kav tib si no na. Es yog li txoj me dab neeg hais tias tub ntsuag lub pov haum mloog lus, ces kuv uas yog tus tham ces kuv muab tham los mus tso tseg txij li no xwb. Es txawm muab tham tau tsis muaj ib lo yuav muaj qab hau, tsis muaj ib lo yuav muaj qab laij rau peb sawv daws kawm tau ib qho twg los thov zam lub txim pub rau kuv thiab, tej no ces yog kev lom zem ua si xwb na. Thaum koj mloog tag lawm txhob nco qab qhov nias like thiab nias subscribe tiv tam pub rau peb Hmoob Dawb ntawm no. Es peb mam li sib ntsib dua thaum kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau ntau. Peb mam li mloog rau txoj tshiab uas yuav tawm sai sai tom ntej no, saib yuav piav tau txawv txaus ntshai thiab lom zem zoo mloog npaum li cas na.